Food Corporation of India FCI kabadon hapo ka Shillong Pendangrai West Khasi Hills District mentakas ni kalau penlong ka Jingpynshai ki Khynnah ka Skul St Peters Pendangrai Halor ka Rukom Treikam jaka FCI Halor Khaw kani ka jingalang ka long Rukom shibenta ka Jingpynyad na ka head office jangka FCI ban penlong yakum kini ki jingai Jingpynshai ban batai ki Khynnah Skul Halor Khaw nadu ka por baki penhap na ki kali hadu ka Rukom bo hapo go down. Nakaliang u report in charge ulai batai benia ru shiki Khynnah Skul Halor Khaw fortified rice namar bun ki basnguthu bakla yaute u Khaw da ka bakno Khaw plastic henrei ula batai bo ude u Khaw kle vitamin balashna kerpang nagbanta ki Khynnah bat kilong keme ki ba armen abak kade ka bakdo pasliang meniang badan sampa krapo gram ni mah jadi siap kade kata ni Jangan tak, ini kadang-kadang pakai kena tinggal kena, berak. Jadi kita kena dan lain itu musa pakai, lain itu musa pakai. Jadi kerana minyak pun kena insental mah, saya minyak lain itu itu. Bagi grafik program apa, health nomor ban, lihat kot nak skor bagian aja awareness program. Maklum betul-betul minta function dengan SI. Kulo bangi mission dia kali Khaw kali bangi ba tempat loading te kulo kali bangi mission kali apa ba bangi Khaw kali apa ba tempatnya on loading kali mesti itu te nata kulo bangi le itu tempat ya kistak di terkai ki kulo bangi nyo kistak plan kulo di tempat kistak kulo bangi nyo accounting puskan kulo Peit ini tak Shillong cuman ini cepat guys so nak batai nama ba Bosco ini bagi orang Khaw pasti tentang ini nak orang bagi ini Khaw dan bisa menjadi vitamin seperti kita asyik itu